Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Samelangso along kedo Office of the Inspector Weavers Extension Service Unit asahem ke alon aphan chot. Lapen arlo ke hemepi kedo ahem ban asonsi nangmantelo pusi cheroktok arat atum pen chethan pre. Ahok, Samelangso along kedo Office of the Inspector Weavers Extension Service Unit asahem ke dolo. Bonta isi ningduk meme alam abang ke laso office along inutnat achokomar atum aphan ta theklongle. Sai kacheklem chonproji ke aphi alam. Inut peon pen nangkepachinidun ateng pulote chokomar ke bang kethom do. Lapen inspector ke Jitu Ingti pusi nangpachinidun. Lapen chiklo ejon pen ni thom ansi kevang man. Apor ke-ong ke Diphu si kedo ke-ong pusi nangpachinidun. এইটো handloom textile. Handloom textile. তে হেণ্ডলুম টেক্সটাইল ইয়াত ছাব ইন্সপেক্টৰ লিখা, ইয়াত inspector office লিখা আছে ওপৰত ন? অ। তে আপুনি ইন্সপেক্টৰ নেকি? নহয়। নহ'লে? মই fourth grade. Fourth grade. Fourth grade. কি আপুনি চকীদাৰ? Peon. Peon. তে ইয়াত ষ্টাফ কেইজন থাকিব লাগে আপুনি জানে মতে? ষ্টাফটো আছে। কেইজন থাকিব লাগে? ফিল্ডত প্ৰায় গৈছে, যায় আৰু ডিফুতে থাকে। ডিফুতে থাকে। ডিফু। তে ইয়াত ষ্টাফ কেইজন থাকিব লাগে আপুনি জানা মতে কওকচোন। ষ্টাফটো মানে আমাৰ ফিল্ডত প্ৰায় থাকে। হয়। মানে যেতিয়া ফিল্ডত যাব, অ, ফিল্ডত নাযালে ইয়াত কেইজন থাকে সেইটো কওকচোন। কেতিয়াবা দুজন, হয়। কেতিয়াবা তিনিজন থাকে আৰু। আজি প্ৰায় ডিফুত কিছুমান গৈছে। ইয়াত আমি বহুত দিন পৰা দেখা পাই আছে, ইয়াত অফিচত মানুহ নাথাকে আৰু অফিচ নুখুলে। ইয়াত অফিচটো বনাইছে, কিন্তু ইয়াত ষ্টাফ নাই, দেখা পোৱা নাই। এইটো কাৰণে আপোনাক সুধিব আহিছোঁ, কিয় ষ্টাফবিলাক অহা নাই? থাকে, থাকাতে মানে কি, প্ৰায় মানে এই আহে যায় আৰু মানে এনেকা ফিল্ডৰ কামত। আমাৰ ফিল্ডৰ ৱৰ্কাৰহে, সেইকাৰণে অলপ। অফিচ ডিউটিৰ কাৰণে ফ'ৰ্থ গ্ৰেডৰবিলাকে থাকে আৰু। Te alangli pen nangpachinidun ateng pulote, alanglitum nangthan ateng pulote, ladak ke staff atum ke field si damlap titi pu. Tame ladak ketok ateng ladak ke inspector dak do nangji. Tame dak ke inspector abang ave, lasi labangso aputhak kosonsi ladak office nangkebi pen staff kavedet ma pu kachini aphansi itum KAT News pen pini nanghumrilo. Labangso nangkahumri pen ketheklong pen ke alangli peon na, sir, আপোনাৰ? Peon, peon. Oh, alangli peon chetonglo. আপোনাৰ নামটো ক'বচোন। Lalit Basumatary. Lalit Basumatary, alangli ladak peon lo. Alangli ladak peon pen nangpachinidun ateng pulote officer atum ladak staff atum ke field si damlap titi lapen Diphu si dolap titi pusi nangpachinidunlo. Diphu si dolap titi lapen de labangso office ke ante kopi aphanlo, labangso aphan neli arjupon thupo. Sir, নহ'লে এইটো অফিচটো কি কাৰণে ৰাখিছে ইয়াত? কি ইয়াত কাম কাৰণে ইয়াত ৰাখিছে অফিচটো, নহ'লে আপুনি জানা মতে? ইয়াত অফিচ কৰা ৰখাটো ধৰি লওক ৰাইজৰ সহায়ৰ কাৰণে, ৰাইজৰ ডেভেলপ কাৰণে, হয়। আৰু ৰাইজৰ কিছুমান বহনি মানুহবিলাকৰ, দুখীয়া মানুহৰ গোটা চৰকাৰৰ পৰা যেতিয়া পায়, হয়। তেতিয়া আমি ফিল্ডত আমাৰ ডেমনষ্ট্ৰেটৰ ছাৰবিলাক আছে, হয়। তেওঁলোকে ফিল্ডত যাই মানে কয় আৰু, হয়। বুজাই আৰু সুধা পুতা। কিবা ইয়াত আপোনাৰ অফিচত ইয়াত সদায় আপুনি অকলেহে আহে নেকি? আৰু কোনোবা নাই, আছে নেকি? আহে, আহে, আহে। আমাৰ হেৰি, ফ'ৰ্থ গ্ৰেড দুজন আছে। আৰু এখেতেও আজি অলপ অসুবিধা হৈছে, বকলীয়াৰ পৰা আহে, তাৰ ঘৰত অলপ অসুবিধা বোলে, সেইকাৰণে অহা অলপ নাই। অফিচটো দেখাম, কোনটো অফিচ ৰুমবিলাক দেখাবচোন। Non lasi neli a-room abang nangpaklangponpo ladak, labangso office Samelangso block opposite alongsi do. Labangso ahem along officer atum ba ladak staff atum ke dak ke non mat ke fourth grade alangli peon, alangli sir met, lasi office abang nangpaklangponpo ladak. ইয়াত কোনে বহে, ছাৰ? ইয়াত হেৰি, ইয়াত কোনে বহে, ছাৰ? এই inspector sir. Inspector বহে na? Ke labang lake inspector a-office lo, alanglitum ke field si kedamtang office chedo longle pusi alangli pen nangpachinidun. Lasi lake inspector a-table lo, non neli kaprek alangli sir aphan arjupo sir, aro belek table. বেলেগ টেবুল আছে। আৰু এইবিলাক সূতাবিলাক আপোনালোকে এইটো কি কৰিব ছাৰ? নহ'লে এইটো সূতাবিলাক এই সূতাটো ডেমেজ হ'ল। লাইট নাই নেকি ছাৰ ইয়াতে আপোনাৰ? লাইট আছে। লাইটটো অন কৰি দিবচোন। অন ল'ব। বেয়া আছে না? বেয়া হৈছে, অ, নাই। ছাৰ, এইটো সূতাবিলাক আপুনি কি কৰিব লাগে ছাৰ? এইবিলাক এনেকে দেখাই দিব ছাৰ। এইটো সূতা মানে ডেমেজ হ'ল। ডেমেজ হ'ল। কামত পঠাব পৰা নাই। অ, এইটো ডেমেজ হ'ল ন ছাৰ? ডেমেজ। অ, ছাৰ, আপুনি ক'বচোন। কি ক'লে? ইন্সপেক্টৰ, এইটো অফিচ খোলা পৰা কিমান দিন কিমান বাৰ ইয়াত আহিছে? আহিছে, আহে। নহয়, নহয়, কিমান বাৰ অহা হৈছে ইয়াত? অফিচ খোলা? মাহত দুই, তিনিবাৰ, চাৰিবাৰ এনেকে আহে। মাহতে ন? আৰু তাতে অফিচত, ডিফু অফিচতে কাম কৰে। তে আপোনাৰ এইটো ইন্সপেক্টৰৰ নামটো ক'ব নেকি, ছাৰ? হেৰি, ইন্সপেক্টৰ নেকি? অ, ইন্সপেক্টৰৰ নামটো কওক। অ, হেৰি, জিতু ইংতি। জিতু ইংতি। অ। তে আপুনি কোৱা মতেতো মাহত চাৰিবাৰ বা তিনিবাৰ আহে ন, ছাৰ? তাত মানে ডিফুতে কাম কৰে। ডিফুতে কাম কৰে ন? ডিফুতে পৰা। ইয়াতে এনেই কাম কৰিব লগা নাই নেকি, ছাৰ, ইয়াত? ছাৰে যেতিয়া কামত থাকে, তেতিয়া আহে। Tangte alangli ta dak ho pini nangpaklangdunlo sir, office room, inspector room, lasi non neli pachini ponthuji lake alanglitum kam dosi vangchot labangso office along pusi alangli pen nangpachinidunlo, lasi labangso office along ke alanglitum non Diphu si do staff atum ke apor akam do pute la-ansi vangchot pusi alanglitum pen nangpachinidunlo. Dhonyobad sir. Ladak sai hem along ke staff atum ke kedo nangji kenangsot ke kali. Field si duty kedam nang pusi peon pen nangpachinidun. Tangte labangso asai hem ke kopi aphan lo? Jongsi staff atum kedo kenangsot kali pulote laso Office of the Inspector asai hem ke alon aphansi kekim. Mate arlo pen extra fund Karbi Anglong Autonomous Council pen kachepangnimji aphansi kekim chot ma puta cheroktok arat atum pen chethan pre pusi birta ridunlo. Samelangso pen Jirsong Terang report, KAT News. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Phonglangso Kalioni alangroi along isi kejui kelang adim mesen pu chinisi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MAC Pobitro Rongpi atum japonsi Phonglangso alangroi along akhoi puta pen pangti kro arong an telong along chethapsi langroi suding damsi humri pon. Labangso asai keklem ke Karbi Anglong ahavar setame ansose kejui kelang adim kapachethang ponji aphansi klem ponlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ningjepo. English pen pulo ra ke rafting. Adventure pusi pulo hela. La langroi langlong pen langsun laso kejui. Laso aphansi kapachethangji aphan, kapromoteji aphansi laso ke ba. Lasi neli kamatha abang ke, ladak Borpung Darapung atovar non la puja aphi chengpo. Laso cheng pen tangdet aphi, laso tangdet pen aphi, laso tovar kanghulo, Chief Minister aphan van pen. Laso atelong, langroi suding kapejunji aphan. Laso rafting adventure laso kapelangji aphan alangli ke non ke million do Twitter si, 20 million do plus. Lasi Twitter heno lapen ke labang ke Facebook ke dopiklo he. Lasi hala si pirthe amonit la chinipo. Lasi alangphan kevanji aphansi Karbi Anglong ta isi Assam along, North East angbong ba India along lason Karbi Anglong ado pu laso kapachethangji aphansi alangphan ta kevanji aphan neli mo pen mathabo. Lasi lahai kevanji aphansi ta kevang ko lalo pulote. Ako lahai ke natural beauty, mane lahai purthimi pen keman ahormu. Lahai ke padevelop aret pulote langno sidak. Laso ahormu abang ke. Lake artificial mandetpo lake. Lasi ekdom natural. Mane la purthimi pen keplang ahormu si, lahai si nature ahormu si dak kapaklangji. Lahai si asai anglenglo, la BO asai anglenglo dak. Forest Department pensi laso keklemlo dak ranger Chingbai Tisso, Ronghang si, alang si patir si laso keklem asai anglenglo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen ta. Nang ke akaprek kaprek kenangsot asai angleng an keklem ponji aphansi. Lapen hini abang ke dak all Nilip youth si kanpho kechok. Laso asai angleng nangkedun, amahang ke tinggal. Laso katalon ami kar army sarpo lapen Team Karbi Anglong. Itum hangwa MLA Dorsing Ronghang pen chenglo, Sudru chenglo, Sudru. Itum a-team pensi vanglo, dak nangchetong vanglo, lasi hala kemang akam an dam itum ning sam. Lato bai ta dak party dhorom pin pensi chetong rapet sam. Kevangji an asai angdeng an keklem rapet. To sir, labangso place abang permanent jitu, laso KVG aphan si itum bor-iponpo. Lo. Sebesom, kenan laso methang laso group pen isi methang kamatha pon, laso kamatha. Jasemet pet ke rafting mate telong kachethap pen kijui-me adim abangke jumheklang. Bonta ladak abangke adim mepik. Lapen methang purthimi pen kacheplang ta aliralon dopik. Lasi ansose ladak ahokpet rafting keklem adim pamanpo. Lapen somindar adang kapachethang ponji aphan apor mesen ahut Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan ta vansi labangso adim ansose ardi padoponpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningje ponthu. Koilamati pen Peter Langni report, KAT News. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.